un entergerlement, a zisquoi a ben nebut skeden nevenoe, ouekentan brer. Et erkant pem ma daoudjen oabe gounit et kichen redon, un emgan a bouez a oe d'histoire brer. Nevenoe, oe penar leuiou brezad a ene par oe Franck Karl Voile, ma billan Karlver. Gant ed oa, stad breiz dizal. A ba oe bloavezhou e labour kevre di gizio, a oe derel sonj de son darvout se. Bezeus e breiz kalz alerioù istorel, di an avezet gant un dan barsa eus ar bretoned, a setu perak pouezus eo kaout un intrudud digant ar gevredigez e kichen redon, evit sevel l'erkoun hag a vo tud a lavarout d'ar bretoned ez eus bet amañ e lerse ur prantad de pouezus evito. Pe var udjen 1000 € zo bet dachtumed a oe inorein ar oe, a udjen 1000 zo bet rouet gant ar ranvro. Un oberen savet gant Yanber bodu, a liam teknikou a vremañ, a danvezhioù ar vro. Kinidjet e vo an deluen e ben ballon a oe gwell brer, da rouer var nudjen a vizme.